やった方がいいと思います。Yes, okay. Maybe and then they can one of them like suggestion of pairing. So maybe the last when you are Okay. Okay, that sounds great. Fantastic. Because there's one picture I like to include in here. Okay, so but we can maybe do it later. You will be here? You stay here or you go? Yes? Ah, okay, fantastic. Thank you. Very good.おはようございます。おはようございます。今日はアブラのエキスポートマネージャーのポールさんが来日されております。では、みんな始めたいと思います。Hello, good morning everybody. Good morning. Thank you very much for being here and thank you very much for allowing me the opportunity to explain Habla Wines, Habla Philosophy and Habla Brand Identity. 今日は皆さんお集まりいただきまして、アブラの、ワインのことですとか、ブランドのお話、こういったお話をさせていただくお時間をいただけたことを非常に感謝しております。I'm very happy to see some familiar faces already in the group and also new faces. So it's fantastic to be back again here in Tokyo together with you. 皆さんの中にはこれまでお会いした方々のお顔を拝見することもできますし、また初めてお会いする方々も今日いらっしゃっていただいているようで、非常に嬉しく思っております。Maybe we can go the first. We can maybe start with. This is a line we always like to use, and one single word can change everything. In our case, it's Habla, the brand. And we very much like to first explain to you what Habla means. Habla is translated speak in Spanish. And that allows us to do a lot of things with that word. まず、たった一つの言葉が全てを変えることもあるという文章なんですが、これはアブラという、言葉、自体に、起因するものになります。アブラという単語は英語で言うとスピーク、話す、という、意味のスペイン語になります。This name was inspired by a very interesting story based on this beautiful sculpture, which was designed and made by the famous Italian artist Michelangelo. Michelangelo apparently, when he finished this beautiful sculpture, which is still to be seen in Rome, he was so happy, excited, and emotional about the result
it looked so real that he came out of frustration and said there's only one thing missing, and that is that it doesn't speak. So apparently he had the hammer, or he took his hammer and he hit it on the knee of the sculpture very hard and started to shout, habla, parla. And that has been the inspiration for us to make the brand Habla. So to call the brand Habla, because Michelangelo has obviously been a very interesting artist, way time ahead of his times, making beautiful products or art, which we as a company also have the aspiration to make beautiful pieces of art in nature, producing our wines. 油、の語源に、まつわるこの話すという、言葉がどこから、着想を得たかという話なんですが、こちらのスライドにありますミケランジェロ、イタリアの、有名な彫刻家、ですが、その作品がその素晴らしい彫刻が出来上がって、非常に、彼はこれを見て、いいものができたと、ただ一つだけ欠けていることがあると。この彫刻は喋ることができないので、そこにこうフラストレーションを抱えたミケランジェロは、この彫刻に向かってこうスピークと話せと、いう言葉を放って、ハンマーでこの膝をこう強く叩いたという、話が、あるということです。そこと、から着想を得まして、油というのは自然のこう美しい、ものを、形にすると、いうところから、紐付けて、この油というブランドのストーリーになって、おります。So this is something which for us is always I think an important thing to explain the brand name and to explain our brand philosophy. Habla is obviously a wine, a product made in nature, but for us, we always like a little bit to look beyond the world of wine, and we like to get inspired by fashion and perfume brands the moment we present ourselves and we apply our communication. 私たちが作っているものはワインではあるんですが、私たちが作っているそのワイン、自然のものからできるものっていうところを、さらにちょっと超えた、先のところっていうのを私たちはブランドにおいて、考えております。それにはファッションですとか香水ですとか、そういったこうブランドの、イメージ、ブランドの哲学というものを、そういったものに、こう昇華させる、ということを、ブランドの戦略として、考えながら、ブランド構築ということをやっております。So therefore we always like to take care of all small little details. But as you can see, it's a very minimalistic presentation. We don't say a lot through the label. We like to attract people, maybe challenge people to say, wow, this is a beautiful bottle, I'm gonna try it. For example, the glass stopper, all small details which we think make the product more attractive and more suitable to be presented on a dinner table as a gift to experience something special. で、私どものこのワインのボトルにおいても、非常に、そういったブランドの、価値というものを出すためにあまりこう多くのことを、ラベルには書かない、ボトルには、示さずに、こう美しい、ビジュアルであり、お客様がそれを手に取っていただきたくなる、これを、
どういうワインなんだろう、美しいのでちょっとこう飲んでみたい、でこれを人にこうギフトとして贈りたいというような思いに、至るような、ボトル、本当に2に入り、3に入り、非常に細かなところで、ボトルのデザイン、このグラスのストッパーに関しましても、細かいところでボトルのデザインというところに、気を配った、デザイン設計にしております。But all this only makes sense if what is in the bottle delivers, is good and really attracts the consumer. So if you buy a bottle like this because it looks beautiful, if that has convinced you, but then you have the glass full and you drink it and it doesn't taste good, obviously you will never buy a second bottle. So the most important thing is what's in the bottle. また、ボトルが、美しいから綺麗だからと手に取っていただいた方、が、その中身、がまず味わいとして、素晴らしいものでないと、また次に、の購買というところにつながりませんので、もちろん、このボトルの、外側だけではなく、中っていうものも、非常に、大事に、思って、ワインを作っております。So therefore, I think it's important to start talking about where we are. So therefore, I very much like to really start about the wine, which is what we're all about, which we're going to taste. And first of all, I like to indicate the location where Bodegas Habla comes from. We come from the country of Spain. And we are a winery in the mid-west of Spain, towards Portugal, the area of Extremadura. 次にアブラ、がどこにあるかという、場所の説明なんですが、アブラは、スペインにございまして、スペインの中でも、西寄りの、中西部でポルトガルとの国境を接した、州にございます。エクストラマドゥーラ州、に位置しております。This is not necessarily a very well-known area for wine production, which, like everything in life, has its advantages and disadvantages. We think that it has a huge advantage being not another Rioja or another Ribera del Duero, which many of your customers already have. We are from a new region, but most and above all, we are Habla. このエクストラマドゥーラ州って言いますのは、ワインにおいてはそんなにこう、名が通った地域ではないかと思います。スペインだと、リオハですとか、リベラデルドゥエロですとか、そういったところが有名かと思いますが、物事には、いい点と悪い点は、アドバンテージとディスアドバンテージがあると思うんですが、この油はもう油という、ブランドとして、皆さんに認知されて、いる、そういったワインの有名なスペインの地域としてではなく、もう油というブランドとして、認知を、してほしいと、そういった、思いで、やっているブランドになります。So I think to any Spanish or Spanish-orientated restaurants you might approach, you can be almost sure that there's not another wine from Extremadura. 皆さんが営業する中でスペインレストラン、に営業されることがあると思うんですが、なかなかスペインのワインを扱っているお店でもエクストラマドゥーラのワインを扱っているお店っていうのはそうそうないんではないかと、思います。So in this part we have this picture of the estate of our vineyards. We have a total of 200 hectares of vineyards. 畑の地図が真ん中にございますが、私どもの畑は合計で200ヘクタールございます。We mainly use we mainly produce red grape varieties, and we use
mainly international known grape varieties, like Shiraz, like Tempranillo, like Cabernet Franc, Malbec would be the four of our, let's say, most important grape varieties. 主に赤ワインの、ブドウ品種を作っておりまして、シラー、テンプラリーニョ、カベルネフランとマルベック、この4つが、弊社では最も、重要に、扱って育てているブドウ品種になります。And on the white side, we only work with Sauvignon Blanc. 白ワインブドウの品種としてはソビニョンブラン、のみを作っております。So here you can see the winery, which is a beautiful building in the middle of the vineyards, so that it's surrounded by vineyards. It's a modern building integrated in the land, so it doesn't shock with the views of nature. And everything is here. So here we have warehousing, everything related to the production. So we have everything covered in one building. こちらの写真がワイナリーの写真になります。畑のこう真ん中に、ワイナリーの建物がありまして、こう自然と溶け合うような美しい、外観をしております。でこの中にもうすべて倉庫から労働施設からすべて、ござい一箇所に、揃っているような施設になっております。We also have 4 rooms to receive our customers and our friends. So whoever is for any occasion in Spain is very welcome to stay with us. 実はこの中には宿泊施設もございまして4部屋、宿泊のお部屋がございますので、皆様ですとかお客様がもしスペインにお越しになる際はこちらにぜひお泊まりいただきたいと思います。So now we go to the next vineyard. So this is a very important picture for us, because the 200 hectares of vineyards we have, you can see the winery is now a little bit disappeared. It's another angle in the picture, but we are very proud to be classified as sustainable wineries for climate protection by the Federación Española de Vinos, which is, let's say, the Spanish Federation of wine producers. And the sustainability includes, obviously, taking care and respect the environment, but also taking care and respect the social aspects of society. So you have to imagine that we are in an area which is very unpopulated. There are not many people living there. So thanks to Bodegas Habla, who has over 55 different employees, we give economic support to the area, to the village. So that is, it's not just environment, but it's also social caretaking. こちらの写真は私どもにとって非常に重要な写真の一枚になるんですが、アブラは、サステナブルワイナリーとして、スペインの連邦、ワイン協会というところから認定を受けております。サステナブルといいますのはもちろん環境に配慮しているという点もございますし、もう一つ、社会的に、貢献をしているという側面もございます。私どものワイナリーがあるエリアっていうのは非常に人口の少ない、エリアでございまして、ここで雇用を生み出すというところでも社会的に貢献をしていると言えるかと思います。今社員が55名いるのですが、この地域でそういった雇用を生み出すというそういった貢献にもしております。So the complete vineyard is classified as ecological.
That does mean that in the area and in our surroundings there are no extended use of chemicals. So it's totally an ecological vineyard. で化学肥料、の、使用の、制限というのも行っており、この200ヘクタールのブドウ畑すべてが、エコロジカル、という、認定を受けております。And then important to mention nowadays is that our wines are all vegan, which means that for people who only like vegan production products to be consumed, we meet the requirements for that. それに加えまして、私どものワインはすべてビーガン、の認証も受けておりますので、そういった、ビーガンのお客様にも対応できるワインとなっております。So to emphasize the importance of nature to us, we always like to talk, apart from wine, about three other elements we have at the estate. Because the family who owns the estate and owns Bodegas Habla has 1,000 hectares in total. And on the estate they breed the famous Spanish horses. They breed cows for the production of high quality meat. So it's all very much protected. And then the fourth element, so after wine, horses, cows, would be the transaction or the appearance of birds in the area. So as it is such an quiet area, many different species of birds tend to live their lives at our estate, which in our understanding is a confirmation that they feel comfortable and they experience the cleanliness of the estate. で、環境にこう配慮をしているという点に加えまして、この3つの写真、に関しましては、このワイナリーの所有者っていうのは、このブドウ畑以外にもたくさんの土地を所有している、家族なんですが、このブドウ畑がある地域に、スペインのこう有名な馬を、育てている、左の写真がその馬を育てているという写真でして、右の写真は、牛も飼ってますと。でこれは食肉用として、品質の高い牛を育てています。ですので、ブドウと、馬と牛とで、あともう一つ真ん中の写真は、いろんなこう多様な鳥がそこでは見られると、いうところも、非常にこう環境の良い土地として、言えることだと、思っております。Okay. We can now go to the. So this is our Habla boutique shop in the winery. As you can see, very minimalistically run. こちらはワイナリーの中にある、ワインショップ、で非常にこうミニマムな、作りのショップになっております。And I think we're very close to half an hour, so maybe we can go to the portfolio. Before we start tasting, I like to briefly explain the, in my opinion, three different lines of wines we have. The first line is what we call our prêt-à-porter part of the business. These are wines of which most of them you have, and which are, let's say, the motor of the business, the motor of the volumes, not just in our relationship, but also for the complete winery of Habla. These are wines which can be
consumed, let's say, every day or every week, have an attractive quality price level, and therefore are very important. We have Habla la tierra, Gotas de habla, Habla del silencio, and Habla de ti, white, together with you. では、シーンの前に私どものすべてのポートフォリオの、説明をちょっと簡単にさせていただきたいと思います。左側にございますのが、この中ではほぼセレッサの方で輸入していただいていると思うんですが、アウラティエラ、ボルタス、ソビニョングランデとかそういったものがあるんですが、私どものレンジの中で、一番、よく出ている、ボリューム私どもブレンダーポルテシリーズと呼んでいるんですが、こういった、シリーズになっているのが左側の5種類になっております。Then the second range of products is, let's say, a little bit more our reserve range of Habla number wines, limited production wines, of which we every year bring out 2 to 3 different numbers. In your case, we are now very successful with Habla number 32, Yeshira. Last night we had the opportunity together to enjoy Habla 28. So yes, it's a very interesting but more exclusive range of wines. 真ん中のシリーズがアブラナンバーシリーズになります。こちら数量も、限られておりまして、大体年に2、3種類、毎年ということではないんですが、リリースをしている、非常に、エクスクルーシブなラインになっております。で、セレサの方では、ナンバー32シラーですとか、昨夜も、ナンバー28っていうのを、会食でいただきましたが、この辺が、日本では今、好調というふうに。And the last, let's say, series of products we have, and of which the first one you have now in the glass, which is Habla del Mar. These 3 products, to a certain extent, explain a little bit our ambition to do some things against the odds, to do some things a little bit different, and always to try to search for the highest qualities in wine production by the hand of our external winemaker, Laurent Dumont, which is a French group. In this series, we have a champagne and a rosé from Côte de Provence. We don't do that with Celesta, and we will not do it with Celesta because it doesn't make sense. I'm sure you have your own champagne and your own Côte de Provence, but we do it for the Spanish market. What we are very, very happy with, and what we are very now successfully developed, is Habla del Mar. And also with you as Celesta, we are seeing an increase in sales of that product. And we have it now in the glass because it's a wine which goes through a second fermentation on the bottom of the sea. 一番、右端の3種類に関しましては、ちょっと特別な、説明が必要な、ワインと、持ってもよいかと思います。セレッサの方では、皆さん今しまってますけども、アブラデルマールを、取っていただいてますが、もう2つスパークリングの、シャンパーニュ方式と、ロゼ、こちらはフランスの方から農家を、召喚して、作っている特別な、ワインになります。セレッサの方では、シャンパンも輸入していると思いますし、こういったフランスの、ロゼ等もあると思いますので、ちょっと向いてないかもしれないのですが、このアブラデルマールに関しては非常に日本の方でも数が今伸びてきて、非常に売れ行きも好調になっているかと思います。こちらも非常に特別な
なワインになっておりまして、二次発酵を海底で、海の底でしていると、そういったワインになっています。So let us start with Habla del Mar, which is a wine which is a wine which is unique. I mean, yesterday we were at the ESEX tasting together, Heidi and you, and it was interesting to see, or what I mentioned also to them is, with Habla del Mar, you can be absolutely sure that nobody in Tokyo has a similar wine like this. Because we are the only ones who produce this the way we do it. So it's a wine which is basically a white wine which goes after that through a second fermentation process on the bottom of the sea in containers of 400 liters, and it spends about 6 months on the bottom of the sea. ではアグラデルマールの、説明に入らせていただきたいと思います。昨日ですね、スペイン審議会というのがミノタニさんでありまして、そこにセレスタのスタッフと参加させていただいたんですが、審議会でも非常に好評でして、このようなワインっていうのは、この私どもの作り方でやっているというのは、他に類がないものというふうに、自負しております。こちら白ワインを作りまして、二次発酵を海底で、タンクの入れた状態で、海底で、発酵しております。400リッターのタンクに入れまして、6ヶ月、海底で熟成をさせております。Habla del Mar is for me a very gastronomic wine. It's a wine which has 3 very interesting elements at the tasting moment. I think it has, you can recognize a very soft sparkle. So it's not a sparkling wine at all, but it has this soft fizz when you get it in the mouth. It has, to a certain extent, a little bit of a sweet entrance. Then it has quite pronounced acidity, which makes it a very fresh wine. And what I love of this wine is the, let's say, very dry, mineral, almost salty aftertaste. It's very, very clean. こちらのデルマールなんですが、非常にガストロノミックワインと、お料理に非常に合わせるのにぴったりなワインというふうに、認識しております。味わいとしましては、少し、微炭酸といいますか、少しこう、泡を感じるような、口当たりがございまして、口に入ってくる瞬間は少し甘やかな感じもするんですが、次に口の中に酸味が広がりまして、奥に喉の方に入ってきますと、ミネラル感を感じて非常にドライな、味わい、そういった味の変化、あと最後にはちょっと塩味も感じるような味わい、こういったところが、このワインの、ガストロノミーワインと自分が、認識している理由になります。So I think that makes it a very interesting wine. The fact that it's unique, that nobody can have something similar, and that it is very gastronomic, I think makes it something which in many countries helps us to get into an account, because it's something to get in the door of the customer, you know, because you have something special. They say, oh, yeah, okay, well, let me try that. So maybe we're not going to sell millions and millions of bottles of Habla del Mar, but it is a product which allows you to get in. And then once you're in, you can bring in the more Habla wines, and obviously you can bring in more Celesta wines. このアグラデルマールは、
こう本数を何千万本もこうたくさんバンバン売るというようなワインではないというふうに思っています。皆さんがこう営業先で、まずこうお客様新規をこう獲得するような時に、何かこう他とは全く違うワイン、他ではちょっとこうないようなワインっていうものをご紹介するっていう時の、こう一つのこう武器になるような、ワインになってくるんじゃないかと自分では思っています。こういったワインを、他ではもうない唯一の、こういった製法の、ワイン、こういったものをきっかけに、口座を開いていただいて、それからちょっと他の商品が、入ってくるっていうような、売り込み方に使えるようなワインではないかと自分では思っております。So I'm personally very often in London, 1-2 weeks every month, and in the last year and a half, this wine has really been picked up by the higher and better gastronomy, the top hotels. Once again, it's not millions and millions of bottles, but it is really appreciated by a higher end customer. こちらのアブラデルマールは、ヨーロッパの方でも非常に人気を得ておりまして、特にイギリス・ロンドンでは、高級ホテルですとかハイエンドなレストランで、採用が、されておりまして、本当にこう本数がすごいたくさんっていうような商品ではないんですが、こう着実に、販売数が増えてきて、いるっていうような、ワインになっています。The second white wine you have in the glass is our Habla de Ti, 100% Sauvignon Blanc, only stainless steel, so no oak aging, and it is a wine which has spent about 6 months on its lees, sur lie, which gives the wine a very nice volume. 次にアブラデティになります。こちらソービニョンブランで、タンクのみですね。ステンレスタンク、スライドが固まってしまう。Okay, it's free. で、6ヶ月種類No. Yeah. はい、6ヶ月種類をしております。So Habla de Ti is very well introduced with you. I think this year we already did 3 shipments. So we are very, very happy, excited, and grateful for your good success. I think this is a wine which is attractive to many customers. Obviously, Sauvignon Blanc is known by many customers. Today, many consumers relate Sauvignon Blanc to New Zealand, which tend to be very expressive, aromatic, exotic aromas. I think Habla de Ti is more a European style, very elegant. And what I mainly like of this wine is the palate of the wine. So it's a wine which has a very good volume, it has a very good structure. It's a very serious glass of white wine, which I think can work in any restaurant, Spanish but international. Habla de Ti is I think a very attractive product. 次にアブラデティ、ソービニョンブランですが、日本の、セレスタの方でも非常に、販売が好調でして、今年は3回も発注をいただいて、非常に私も嬉しく思っております。ニュージーランドのソービニョン、と比べますと、ニュージーの方はもう少しこうアロマティックっていうものがこう前面に来るような味わいですが、私が思いますにこのアブラデティに関してはもう少しこうヨーロッパの、ソービニョンブランドというような味わいかと思います。もう少しこうエレガントで、ストラクチャーがある、こういった味わいのソービニョンではないかというふうに思っております。I like to take advantage of one important thing. It's very practical, but both these wines, as you can see, have a glass stopper. And the importance here is sometimes people do this to open it, which doesn't work. So you have to push and then take it
every bottle with it, which maybe is half full or empty, and you can use it like that, or for bottles of water or something. こちらのグラストッパーは再利用ができまして、これ自体も非常に美しいので、ギフトとしてでも喜ばれる方もいらっしゃいますし、他のワインのボトルにも使えますし、何か水を提供するときにこれで栓をしてっていうふうにするのもおしゃれでかっこいいんじゃないかなというふうに思います。And if somebody asks why we do it, or does it have any advantages, or is it better? I mean, first of all, we think that it looks very nice. And then the main advantage is that you avoid that the bottle has cork, which is something which with natural cork bottles can happen. So obviously, there's no way that a customer can say, "Ooh, this wine is corked," because there's no cork. でこのグラストッパーを使っていることに関して、何かメリットっていうのはあるんですかっていう質問をたまに受けるんですが、何よりまず見た目がいいと、美しいというところと、コルクで起こるような問題がないっていうところが、メリットだというふうに考えています。So let us now go to the three red wines we have today to taste. I think the first one is Habla la Tierra, which is pronounced, or which is translated, let the land talk. で次に、赤ワインですが、アブララティエラ、大地に、話してもらおうというような、大地に喋らせようみたいな、そういった、意識の、名前を持ったワインです。So Habla la Tierra is a young style of wine. It's mainly Tempranillo grape variety, which is obviously Spain's most important grape variety, together with some Cabernet Sauvignon and a little bit of Shiraz. こちら、アブララティエラはテンペラリーニョと、シラ、とカベネソービニョンのブレンドで、若い、タイプのワインになっております。It's a wine which has only 3 months of oak aging, which keeps it very fruit-driven, to a certain extent, very easy to drink, without being an easy wine, but I think it's very pleasant. It will please a lot of customers, but at the same time, it's a wine with sufficient character, body, structure, complexity. It has lovely soft tannins, which keeps it very, very gentle to consume. で3ヶ月、樽熟をしておりまして、フレッシュな味わいとともに、ストラクチャーもあり、果実感もある、飲み応えのある赤ワインとして、非常に好調に販売されているワインになっております。So for
wine with a little bit more structure is the second wine we're gonna have, and it's but there's no no it's Gotas de Habla, and let me show you the photos here. Thank you. 次に、ご指示ます。このボータスになります。ちょっと資料の中には入ってないと思うんですが、ティエラよりも少し、ストラクチャーがある、So Gotas de Habla is pretty similar to Habla la Tierra, but it has, in my opinion, a bit more structure. It has more Cabernet Sauvignon and not Shiraz. It's a wine we tend to age a little bit more, and it's a wine which I think is an alternative to Habla la Tierra